sen. Kız sen ne güzel olmuşsun kız sen. Yerim ben seni. Ay ben seni ne yapayım? Döv vallahi. Söyle. Döv söv. Ay ben seni. Canım. Ay. Kız nasıl bıçak gibi kestin dostluğumuzu. Ay kesilir mi? Kesilmez. Ya Ne anne kadar uzayınca oldu? utandım Sus, biliyorum. ne kadar oldu gelmeyeli? Haklısın bak seni düşünmediğim bir gün varsa Allah çarpsın beni. Vallahi çarpsın. İnan ki bak hep gördüğümde böyle dedim. Aramıza da gelemiyor utanıyorum dedim yoksa olur mu öyle şey? Nasıl bıraktın beni? Ben senin gönlümdeydin sen her gün benim gönlümdeydin. Her gün gönlündesin. Gel Vallahi. buraya bak neredeydin sen? Gel yürü. Hadi döver sen döv. Sen işte. Dövülür mü? Dövülür mü? Ay, Geç. Hoş geldiniz. Aa, Nasılsınız? iyiyim aman dur daha o kadar Vallahi yaşlanmadım. formunuz hayır. Ben mi? Tabii Evet, güzelliğiniz evet. üstünüzde yine her zamanki gibi. Ruhumuz güzel. Değil mi Engin? Nasılsın? İyi Hoş bak geldin. havalanırsın. Gel buraya. Hah, gel buraya. Ne oldu? Kedi orada otur. Bak. Her gün. Biliyorum haklısın. Sus. Haklısın Sus. dedim. Bak ne desen haklısın bir şey demiyor. Bak. Bak. Ah yerim ben seni. Bak. Öyle. Her sabah. Biliyorum. Ya. Her sabah kalktığımda Kurban olurum kız ben diyorum sana. Ay, neden? Ya vallahi utandığımdan Kız geliyor. neden Bak inan ki bıraktın? eğer bir şey varsa bak Allah beni kahretsin eğer bir şey varsa. Ya böyle ara geçti mi ben utanırım yani. Bak hep gördün Engin'e dedim. Engin dedim utanıyorum dedim. Ne Dört zaman sene gördün dedim. Engin'i? Kaç ara, defa? Ara bir gördüm yani. Hani söylüyordun ya her seferinde. Banu'yu da mı gördün? Banu'yu görmedim hiç. Yok yok Banu'yu ben söylüyordum Ha, ben Engin söylüyordum. gördüm. Ne yapıyorsun? İyisin sen de iyisin maşallah. Bak. Her gün bununlayım. Tamam ölmedik bak ayaktayız. Hadi gelin salonda oturalım. Gel. Haydi. Kuzum benim. Gel. Kuzum. Bak dedim bayrama dedim ben bekleyemem dedim. Gideyim dedim. Dolmuşta da bir arkadaş var. Gel. Şey Geç. dedi. Sen o kadın dedi senin için mi ağlıyordu? Dedim evet çok sevişiyorduk dedim. Kim dedi? Tansaç'ta bir arkadaş varmış da. Ha. Kediyi getirelim mi? Getir. Geç buyur. Ha dur şu kedimi getireyim çocuğumu. Ay ayağıma bir terlik giyeyim bebeğim. Geç hayır. Ne yapıyorsun böyle? İyiyim ben de ya işte ama ne yapacaksın? Otur şöyle. Banu ne yapıyor? İyi. Gel bak seni mukaddes annen görsün. Çok sever seni. Çok güzel bir mukaddes annesi. Gel. Gel. Gel Gel. annem. Gel. Gel kuzucuğum. Aa, gel. Korkma. Gel. Ay çok güzelmiş. Gel. Oh, maşallah. Gel bakayım. Bu Gel 2 kilo, bakayım. 2 kilo Gel. zayıfladı. Gel. Dur çıkartmasın şunu. Ay çok güzel. Dur anneciğim. Yakından alayım. Yakından Dur alalım. oğlum nereye gidiyorsun sen? Bura bizim evimiz değil. Bak mukaddes annesi bak Sinirli. senin güzelliğine. Bunu ben de ortturdum. Gel. Çok güzel mukaddes annesi. Gel çıkar dolaşsın. Ay, aşağı gel şimdi arayamam. Gerçi kapı kapalı da boş ver. Açık koklasın. Mama. Birazcık avucumuzda şey verelim mi? Yok tavuk o yedi. Bak Neden şeyde böyle? ona bakıyor. Bak diyorum ya ara uzadı utandım dedim kadıncağıza mahcup var. Başka bir nedeni varsa Allah belamı versin bak. Ay. Hiçbir bak her gün kalbimdeydin inan ki. Şunu baksana. Gel. Gel. Gel Tarçın Gel gel. canım gel. Adı ne? Musti. Ne? Musti. Musti. Babamın adı. Mustafa. Öyle mi? Kediye niye verdim babam kedileri çok Benim severdi babamın dedim. da Mustafa. Gel Tarç o erkek. Tarçın gel. Bu. O da erkek. O erkek Ha iyi. kısırlaştırdık. Nasıl bakıyor Tarçın'a bak. Ama şey mukaddes anne benim bahçem yok evde duruyor sokağa da salmıyorum. Böyle üstümüze koku salmaya başladı. Yani viledayla oturuyordum bana yaklaşmasın diye. Artık kısırlaştırdım ben de. Gerçi yok ya Ondan hayvan kilo yaptı. oluyor. Ondan kilo oluyormuş değil mi? Evet. Şey Ali Bey bizim doktorumuz var ya. He. Onu yaptırdım. Ben Bak bayram de- bekleyemedim. Ha. Şimdi. Aa bıraktığım gibi bakıyorum. duruyorsun bak ne kadar güzel. Bak bir baktım. O kadar samimi, o kadar Gördüm. candan. Biliyorum Öyle. gene öyle değişen bir şey Gel yok ki. Tarçın, İşte gel. dedim ya bak tek nedeni bu ara. Hayır ben birdenbire tanıyamadım. Beni mi? Tanıyamadım da.
Ondan sonra... Kimi tanıyamadım? Beyni. Kız kaç sene, 3 sene mi oldu görüşmeyeli? Yok be 3 sene olmadı. Ne 3 sene? 2 sene mi? Josef'in öldükten sonra görüştük ya. Değil. Şimdi mi? Geçen sene değil, evvelki sene görüştük. Neyse boş ver, geç onları, bıraktığımız yerden başlarız hadi. Hayır ama bıçak gibi Diyorum gitti. bak ara soğudu işte, ben sana böyle sürekli gelen bir insandım ya. Böyle bir hafta 10 gün geçti, ay, o ara Josef'in de şey oldu, sonra geldim gerçi, sana geldim de gelemedim. Ay kıyamam. Şey oldu işte, böyle bir Korkuyorum. uzayınca ben şey oldum. Tedirgin oldu o. Sanki bir şey olmuş, suçlandım yani, nasıl gideceğim dedim, ne edeceğim dedim, hep vallahi yine de onu söylüyorum. Sizinkine bakar mısın? Kaçtan? Gel bak. 2 tane mi kedim var mı? Kaçta sayın? 2 tane.